Buonasera. Buonasera. ¿Qué he hecho para que me trates tan irrespetuosamente? Si hubieras acudido a mí como amigo, los patanes que lastimaron a tu hija hubieran sufrido ese mismo día. Y si acaso un hombre honesto como tú tuviera enemigos, esos serían mis enemigos. Y así te temerían. Sé mi amigo. Padrino. Algún día, que tal vez no llegue, te llamaré para que me hagas un servicio. Pero, por este día, acepta la justicia como obsequio en el día de bodas de mi hija. Primero labré objetos de cobre y fortalecí mis dedos. Ahora fabrico objetos delicados. Soy tan fuerte que puedo jugar con esta forma sin dañarla. Dispara. Mejores son dos que uno, porque si cayeren, el uno levantará a su compañero. Pero ay del solo que cuando cayere, no habrá segundo que lo levante.
Cuando lo hice, no pensé que sirviera para algo. Únicamente traté de hacerlo lo mejor posible. Buenos días, señores. Buenos días. ¿Quieren comer algo? ¿Echar un traguito, No, gracias. Estamos de servicio. Identifíquese. Pues mire, andaba por ahí. ¿Piensas pasar la raya esta misma noche? Pues sí. Hay una buena tirada. Tenemos 14 horas hasta que amanezca. Las vas a necesitar, que hay mucho movimiento y estarán vigilando. Tendrás que ir con 100 ojos, y a lo mejor parar. Tranquilo, que llegaremos. Eso estoy seguro.
Harás de mi fuerza la tuya. Verás mi vida a través de tus ojos. Harás de mi fuerza la tuya. Verás mi vida a través de tus ojos. Y yo la tuya a través de los míos. El hijo se convertirá en padre y el padre en hijo. Harás de mi fuerza la tuya. Verás mi vida a través de tus ojos. 살려주세요. 진짜예요. 에? 그년이 18년이 먼저 훔치자 그래가지고. 그년이랑 둘이서 똥값이나 벌려고 했다. 뒤에 아무도 없고. 씨발라. 그럼 전당포 그 새끼 뭔데? 그 새끼도 안 되지. 전당포라뇨. 때까지 물어. 너 고추 잘라서 토치로 부슬린다? 하나. 용서해주세요. 둘. 살려주세요. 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 용서해주세요. 살려주세요. 살려주세요.
발 남았다. Tengo que aprender a capturar la esencia. ¿Pero de qué estás hablando? Tengo que aprender. Tiene que enseñarme eso. De acuerdo, cálmate, muchacho. Cálmate. Debemos trabajar. El alma de un ser es su esencia. Usted lo dijo, maestro. ¿Lo hice? Le prepararé todos los perfumes que quiera, pero tiene que enseñarme. Usan su lengua para engañar. El veneno de las serpientes está en sus labios. Sus bocas están llenas de amargura y de maldiciones. Y en sus caminos nada más que ruina y miseria. El veneno de las serpientes está en sus labios.
veneno de las serpientes está en sus labios.